Longri 12 Sar Habe Amei atum along jongsi Kopili constituency BJP a-candidate Pawan Kumar Rai nangchongdunde tik abangke rong 360 arong arlo vote kachohang damji aphan lutdam longle pusi kedamtang Aru niphai 27 arni pangdakpon. Kedamtang Thangthang niphai 17 arni Langmepi Ingleng hem sining recho karkli ahut Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai amethang akeng-op chiplokle pin pen habe kethe aphan hor abong kangle aphuthak longri 12 Sar Habe Amei atum kabisarpon. Mate Karbi customary law aron karkan ajok longri 12 Sar Habe Amei atum aphong aphong alangliphan kehang padopon. Bonta alangli longri 12 Sar Habe Amei atum alam patepek ver ajok rong 360 Karbi arong abangke non vote kerek damji aphan lut longle pusi longri 12 Sar Habe Amei kongchunbang Dhoniram Ingti ahin pen ningjepon. Arni kehot ke lapu helo, je pini pen 28, non laso achiklo 28 pen mo kevangji achiklo tarik 8 an. Laso angbong ke madu arong asar aphan tame alangli kene longle. Arong asar ahem dam longle. Mate arong asar atum ta haladak jongsi alangliphan chingki dam chakdet pulote lake adai do. Laso angbong nangchingduk nangpo. Laso angbong chingduk nangpo. Nangchingdukde tik la dam longlelo lake. Rong ke nahok arong ta longle, Karbi customary law arong an ke. Bang mane Bihari arong lo chok la netum pudun thai be thai lake tumi customary law arong kali. Ba hala kane komane Bongali arong lo chok la nelitum pudun thai be. Jasa Karbi customary law chorti chuphe jo habe haren kekroi arong an ke lapu-an nang adak ke nangchingdukde tik ke dam longle. Jongsi lutdet lapen Pawan Kumar Rai aphan komane arong asar abang chakdet pulote rong asar abang adai sika 25,000 karjap pen tunangji pusi Ingti asangho pen pachetak ponthu. Nelitum Nokbari alongri along kechokche kelele pu pen longri 12 Sar Habe Amei pen ta akehai Pawan Kumar aphan nelitum neplo. Nangli Karbi aron karkan pu. Jasitame pini arni an nelitum neli methang longri committee a-secretary amatsi neli Pawan Kumar ahem damlo. Jasitame alangli nelitum aphan ladak Nokbari alongri Sar Habe Amei atum aphan kachongdukji aphan thangnat kamatha ave, pini arni anta nelitum longri 12 pen ta hanglo, lapen dak Nokbari longri pen ta hanglo, te wai phisa nelitum aphan nangkikidetlo, ba narjujidetlo, lapen nelitum aron abang ke lang, nanglangremdetlo. Lasi bihekoi nelitum jongsi akehai Pawan Kumar alang Nokbari longri Sar Habe Amei along mate dak nelitum habe bang throk along kachongduk mate kechokche nangchikombirbe pulo tangte nelitum dak Nokbari longri along rong 365 arong asar do. La Nokbari longri Sar Habe Amei kaparlo, la Nokbari alongri arlo arong asar do-an rong 360 arong asar along ke alangli lut longle. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.